narrated by Umar's messenger, sallallahu alayhi wasallam, said, Islam is based on the following 5. 1. To testify that none has the right to be worshipped but Allah and Muhammad is Allah's messenger, sallallahu alayhi wasallam. 2. To offer the compulsory congregational prayers dutifully and 3. To pay zakat, i.e. obligatory charity. 4. To perform hajj, i.e. pilgrimage. 5. To observe fast during the month of Ramadan. حدثنا عبيد الله بن موسى قال أخبرنا حنظلة بن أبي سفيان عن عكرمة بن خالد عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان.